Hi everyone, welcome back. This is episode 3. We know Liang is taking Cool back to his secret house, and he's probably going to see all the things that are there. I don't know if he will mention it or he'll hope that Cool will, but it will spice things up because we don't know what happened that night or the next day. And then we have Yi and Diao, which, because there's so much more mystery behind them, that to me right now they're the more curious of the two couples, just because that reaction from Dion was quite concerning if you think about it. But we'll see, and let's hope there's more of the Gemini Club and Janie's little hand and the other characters as well, like the little side characters. Let's hope that we get to see a little bit more of them so I can get to know their characters a little bit better. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And if you want full reactions, head on over to my Patreon. I will leave a link in the description box below. Is it me, or was Liam way more interested in when he wasn't getting the responses he wanted? You know that whole saying of keep it mean, keep him keen? Not a great saying, but I feel like you're not doing everything for him. Yeah, you kind of made it work. Then kissing in the back. Look. I don't know about the rest of you, but have any of you ever been... I know this is not a tax, this is because they're rich people, they have people drive them around. I'm usually the person driving people around. But who hasn't, done things in the back of a taxi? I think this is a good highlight of Leon actually liking Cool. Just wanting him to be himself. I'm not sure they're gonna have it, but drunk sex can be okay. Is this the one, the actor playing him? Who is this, him singing? Look at that jaw. Both of their jaws. I do really want to see Poppy in a more dramatic role and a main role as well. He's worked hard to do these side roles and this comedic role, which he's good at. Okay, hold on. The reason I want to say this is I know exactly what it's like to do the comedic roles and to do all of that, and it could be a pigeonhole, and he's great at it, and we know he is, so it's always nice to see him when he does comedic roles, which he's doing here. But I would really like to see him in a main lead and something more dramatic, because when you do comedy, it's great. When you're good at it, it's hard, because you have to make an audience laugh, and there's no one laughing technically with you in these moments. You just hope they laugh when they watch it. But him in a more dramatic role would also add a layer for him and teach him things as well. Because I don't know how... Because I remember he was a model on The Face Thailand. But I don't know how much in regards to serious acting he's done. No, I bet you do. I bet you do. ไม่ใช่หรอกมันจะเป็นอย่างนี้ยังไงเมื่อกี้บนรถยังพิสูจน์ไม่พออีกเหรอไม่รู้เมื่อกี้บนรถไม่มี Yeah, he's really drunk, remember this? He really doesn't have his wits about him. Yeah, it's really bad. He's so drunk that... Be very careful here. But also, did you notice the shifting camera work here? Were they trying to do close up, near close up, zooms out to kind of create the illusion of being drunk? Call the police and then you pass out. So he does get to see the real him, which we knew. This is who he really is. He likes fast cars, you. Long walks on the beach, chicken and big dips. Just Drag Race reference. ทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอเกลือ
He did, yeah. It's nice that he gets to see who he really is. Oh, he will let him drop you on the sofa. Or the couch, whatever you call it. นี่เฮียตัวจริงหรือเฮียตัวปลอมเนี่ยเข้ามาได้ยังไงอะขนาด You เฮี just ย let ยังไม่ him ได้ in. อนุญาตให้เข้ามาเลยนะเว้ย แต่เฮียยังไม่รู้เลยว่าผม Who บ้านหลัง knows? นี้ด้วย Who knows? ส่งนำหน้าไอเฮียขี้เก๊ก I don't disagree with him being a poser. But I like that, apart from his little shrine, seeing that the cars. ห้องนอนอยู่ไหนอะ Hold Hit on. That was completely different footwear he just took off. Right? Hold on, let's go back. Yes, that is completely different footwear. That was literally what the character of Liam was wearing. Because he's barefooted right now. So when did he get into his shoes? ห้องนอนอยู่ไหนอะ จ้างให้ก็ไม่บอก Okay. นี่ถ้าไม่เห็นกับตา ไม่คิดว่าจะ I mean, yeah, he's ขนาดนั้น really. I mean, I can attest. I've been like that even recently. But he is drunk. Maybe try and get him to have some water as well. That would really help. And if he believes in carbs, some bread. เพื่อนอย่าเล่นสิถึงห้องเรา See, there we go. Again, that this is his bedroom is clearly his true self. เข้ามาได้ไงอะ He really liked cars and that side of things, being an engineer. Oh yeah, you just happened to fall down. Please. The size of your chest. Wait for it. I forgot how big his Adam's apple ทำไม is. อะไม่ได้นะ เป็นเฮียได้ไงมันทำอย่างเงี้ย But the sexual magnetism between them, it's ก็เฮียอยู่ very palpable. So it shows that Liam just wants him to be his true self. Like, he's attracted to him and he likes what he sees. So as humans, because I keep stopping it, we are physically attracted to people. It's just innate. It is just who we are. And if someone tells you differently, they're lying. Your version of attractiveness is always different to someone else's, but we are all innately aesthetically appeased by someone, and then clearly it builds from there, and hopefully there's a connection beyond that, because as we know, beauty fades but deeper meanings hold much longer. Rivers run deep, but it is nice because we haven't truly with Liam got that true sense that, you know, how he feels for Kua is the exact same. We know he wants him to be himself, but in this moment there is true desire. Of course, a bit of alcohol helps, but as I've said on multiple videos, a drunk mind speaks a sober tongue. In other words, when you're drunk, your true thoughts and feelings, to a degree, not always the same, but they come out, especially your desires with someone else. And in this moment, the desire between them is very strong. And it's clear that he is super sexually attracted to Kua, who in this moment is too drunk to be doing anything like this. Thank you for my TED talk. แต่เฮียตัวจริงเขาไม่จูบผมหรอก Well, he's kissed you now. And a long kiss at that. Touch to the chest. I'm glad that's kind of how he leaves it off, just tucking him in.
ไม่เอาแล้วไม่อยากมากับเฮียแล้วอ่ะ Oh, he's hurt in this moment. Curious, in the subtitles, did it mean he didn't want to be engaged? Because it felt like maybe the subtitles were wrong there. They're never going to be 100% correct, but I was just curious because Lian's ผมบอกคุณ reaction แล้ว was ไม่ใช่เหรอ very different. ว่าไม่ต้องตามถ่ายหรือส่งรูปภาพหนูเกื้อให้ผมอีกแล้ว Wait, so you had someone following him? Was that Jay's character? ชิลินชิลินถ้ามึง But still, to have him followed is still a bit like, I know you wanted to be his real self, but calm down, rich boy. หนูเกื้อ เต้นด้วยกันหน่อยไหม He really is very อยาก handsome. ชอบแล้ว It's ใส่ไม่ดี ridiculous. ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว Even with Lian being there. เฮียด้วยเหรอ เชี่ยกูไปจูบกับใครวะ It's the music accompanying the fast pace that they're creating here. This house, though. I need to look at people like architectures because that's amazing. That's yeah, you two. Sorry, there's so much weirdness with you two going on. I need to know more. เดี๋ยว Your phone charged really quickly. แบตกูยิ่งจะหมดอยู่ ไอเดียว มึงรู้ป่ะว่าเมื่อคืนกูกลับบ้านรับมาได้ไงอ่ะ ไม่รู้ก็เดียวกลับมาก่อนไงทำไม่ได้หรอ He broke down. แต่หลังจากนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะ กูจำไม่ได้เมื่อคืนกูกลับมาจากร้านยังไงอ่ะ ก็ทุกทีเกื้อก็เรียกแก๊ปนี่นา Well, it wasn't a taxi. แต่ กูจำได้ลางๆอ่ะว่ากูเหมือนกูเจอผู้ชายคนนึงเหมือนฮีเลียนเลย เฮ้ย I know there's sound of astonishment and noise like this. เอาจริงดิ He's got quite big hands แล้วกูก็ไม่ชัว for ร์ a tiny guy. ว่ากูให้เขามาส่งที่บ้านรับหรือเปล่าอ่ะ แล้วที่ซวยกว่านั้นน่ะ เหมือนจะจูบกับเขาด้วยว่ะ ฮะ Okay, I'm sorry. Max's lips. I never noticed. ลองเช็คดูหรือยังได้หรือเปล่า Max. กูเช็คแล้ว มันก็ยังอยู่ครบนะมึง แล้วเกื้อคุยกับพี่ Oh, he thought he brought someone home to have good Yeah. times and they robbed กูยัง him. ไม่ก Yeah, ล้า yeah, คุยอ่ะ เดี๋ยวนะเกื้อบอกว่าเหมือนเฮเลียนแล้วใช่เฮเลียนหรือเปล่า เดี๋ยวเกื้อเสียงก็เหมือนกลิ่นน้ำหอมก็เหมือน yeah. He smelled like him. It was him. ไม่ใช่หรอกมึงฮีเลียนไม่มีทางทำอะไรอย่างนั้นแน่นอน แล้วให้เดียวไปหาไหม ไม่เป็นไรมึง กูชี้ลิ้น Chilling. Remember, that's the thing. He does love this. It's the possession that he truly loves. ไอเดียว Camera. เชี่ย แต่ว่ายังจำอะไรไม่ได้อะคล้ายๆคลาเหมือนว่าจะไปจูบใครมา Mm-hmm. Yeah, he เขาเล่า gets ให้ the คุณเดียว guy. ฟังเหรอ Of course he did. They're best friends. ออกแนวโวยวายมากกว่าว่ะ สนุกกันดิ แกล้งคู่มั่นสำเร็จอะ This I didn't think like was Who was missing. again? It was him genuinely กูแค่ getting อยาก to พิ know สูจน์บาง him. อย่าง แล้วมึงได้คำตอบที่มึงต้องการหรือเปล่าล่ะ Maybe. ก็ไม่ทั้งหมดอ่ะ Maybe. แต่อย่างน้อยก็รู้ข้อหนึ่งว่าที่หนูเกื้อโวยวายอะแปลว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มึงแน่ใจเหรอ ไม่ใช่ว่าที่เขาโวยวาย เพราะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ อาจจะเป็นเฮเลียนก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่น เขาก็คงเฉยๆไปละ No, he would care if it was someone else. He's only in love with one person. มึงอ่ะยังมัวแต่ทำตัวลึกลับเลย ถ้ามึงไม่รีบทำอะไรสักอย่างนะเว้ย จะมาเสียดายที่หลังไม่ได้นะเว้ย He's correct. แล้วมึงไม่สังเก He ต is correct. ว่าคุณหนูเกื้อของมึงอ่ะ ยิ่งนับวัน ยิ่งน่ารักขึ้นไปทุกที Why are you เขาก็ telling ยังเด็กนะเว้ย him that he's getting อายุก็ cuter? เลยเยอะ But he is drilling at ถ้ามึง him. ไม่ทำอะไรสักอย่าง Let someone else be there for him. เราอาจจะ Yeah. โดนง่าไปซะละ
So, don't tell me about the novel. I don't want to know about the novel because then it ruins the show because I haven't read it yet. Or ever. But this feels like foreshadowing. This feels like Yi is telling him someone will take your place, which makes me think there's going to be a love rival at some point. It's very clear foreshadowing that they're doing this, which is a technique that we always know they do. But Yi is right in this moment. You keep being mysterious, you keep acting the way you are, there will be a point that someone could sweep Cool off his feet. So it sounds like someone's going to try and take the person who's you're betrothed to. Good luck. น่ารักเหรอหน้าตาก็ใช่ แต่นิสัยอะ Oh right, he doesn't like ดู his เกื้อเป็นคนดื้อ personality. เงียบไม่เหมือนคนเดียวของมึงหรอก มึงยังรู้จักคนเดียวน้อยไป Yeah, that was a bit of an underhanded comment there. เดียวขอโทษครับเดียวไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเฮียนะครับ Definitely was a bit of an underhanded comment. เขาก็มีวิธีเอาตัวรอดของเขาเนี่ย I'm not really feeling Yi yet. I don't like this moment. To be honest, I'm not really liking these two that much. I need to know more about them. Child, what you doing? You really think she's not going to notice you just shuffling about? Okay, Tom Cruise. คุณหนูเกื้อกีรติ ครับ ทำไมไม่เข้าทางประตูหน้าล่ะคะ Yeah, he could have just walked in. Aren't you เกื้อ old ไม่ได้เข้า enough? บ้านครับเกื้อทางหูฟังบลูทูธหล่นลง Stop มา lying to ครับ people. หล่นลงไปตรงนู้นครับ The ones in your ต้ ears. องไปเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนค่ะ กลับมาก่อนค่ะ นั่นแหละค่ะ กลับมาค่ะ กลับมาค่ะ กลับมา กลับมา ดีค่ะ และไอ้ที่อยู่ในหูอ่ะ She's literally how I would speak to someone. No, I'm joking. อันนี้สีขาวครับ แต่ Did you สี look ดำ for the black ones? Yeah, no, don't try ถ้า it. ป้าจ๋าเห็นก็ฝากเก็บให้เกื้อด้วยนะครับ Yeah, come back here. เมื่อคืนคุณหนูหายตัวไปอีกแล้วนะคะ เกื้อเปล่านะครับ เกื้อ เมื่อคืนป้าจ๋านั่งเฝ้าหน้าห้องคุณหนูทั้งคืนเอ๊ะหรือว่า คุณหนูปีนเข้าออกทางหน้าต่าง I mean, probably เป็น has. สไปเดอร์แมนเหรอคะ สไปเดอร์แมน พอแล้วค่ะ เราโตกันแล้วนะคะ Ladies, you have a เรา great ไม่เล่นกันแบบ relationship. นี้แล้วค่ะ ครั้งนี้ป้าจ๋าต้องโทรเรียนคุณหญิงจริง ๆ ค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับป้าจ๋า ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ ต้องถึงหูคุณหญิ What ง is เลย she ค่ะ doing here? ป้าจ๋าจะไม่ทนนะคะ เล่นหายตัวไปอย่างนี้2 ครั้งแล้วนะคะ ดูปากป้าจ๋านะคะ ป้าจ๋าจะไม่ทนแล้วค่ะ She loves him like not just a nanny, but I don't know. There's a connection between these two. งั้นถ้าป้าจ๋าบอกคุณแม่ เกื้อก็จะบอกคุณแม่เหมือนกันครับว่าป้าจ๋าชอบหยุดงานทุกวันที่ 1 This way he knows your secrets too. คุณหนูเกลือ He would do it. เกื้อเห็นนะครับ ว่าก่อนหน้านั้น1 วันว่าป้าจ๋าชอบเอาอาหารไปไหว้แล้วก็เอาทูบไปจุดที่ศาลพระภูมิหลังบ้าน At least she's offering. แล้วก็มีกระดาษจดโพยยุกยิกๆด้วยครับ It's such a weird moment between these two. เพราะคุณแม่ไม่ชอบเรื่องพวกนี้ Oh, gambling. Yeah, I'm not allowed to gamble. Addictive เรา personality. ตกลงกันดีไหมครับ ถ้าป้าจ๋าไม่พูด ถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆ ลูกค้าคงจะเบื่อ มึงก็รู้ He's ว่า not ร้านแบบ wrong. เนี้ยมันมีอายุของมัน กูรู้ มึงไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงเพนตากอนก็ยังจะเป็นขับอันดับ 1 ต่อไปอยู่แล้ว You sure about that? It is interesting having direct competition between the two clubs, but also his relationship with Jay in that moment as well. This is his dad. อย่าเปิดเลยนะผับบาร์เนี่ยน้ำดื่มก็เพิ่งจะเริ่มป้าว่า But bottled water is like $1 billion business. I should invest in ผม water. ไม่รอแล้วครับป้า Keep telling people this, and I need to do ถ้า it ผมไม่ myself. ทำตอนเนี้ยก็จะไม่ได้ทำอีก
ราะอะไรอะลูก หลายอย่างครับ แต่ผมคิดมาดีแล้ว ด้วยทำเลแล้วจังหวะ ผมไม่อยากให้กำไรจากน้ำดื่มมันนอนนิ่งอยู่ในธนาคาร ป้ากลัวว่าเหรียญจะทำอะไรเกินตัว แล้วอีกอย่าง I guess he just wants to experience it. Like, not every business will be successful. ครับ And sometimes you take a chance and it is really successful. แล้วต่อยอดไปทำอย่างอื่นอีก ถ้าคนมาเที่ยวอ่ะเขาแฮปปี้ มันก็เหมือนหน้าร้านโปรโมทของเครื่องดื่มของเรา เขาเห็นสินค้าที่ไหนเขาก็จะซื้อครับ Clearly he knows อย่า business. ลืมนะว่า จะทำอะไรต้องนึกถึงครอบครัวกิรติ เหรียญกับเกื้อมั่นกันอยู่ อย่าทำอะไรที่มันเสื่อมเสียไปถึงคุณท่านก็แล้วกัน So once again, it's societal pressure put on Liang. He wants to be able to be successful in his own means and away from everything. But notice how the father said, don't forget about the family. Don't forget about Ku's family and reputation. Because let's not forget, he didn't come from money. So of course there's always going to be that element of it. Whereas, you started on a social status lower than Ku. But notice how it keeps coming back to them. And everything he does falls on making sure the reputation doesn't ruin them. It's just a lot of pressure. A lot of pressure. And so it makes Liang more relatable, because everything he does and everything he's trying to achieve away from that is brought back to this one family, this one person he's supposed to be with. So he's completely tied to this person without truly being able to do things without there being repercussions. ผมไม่เคยลืมบุญคุณของตระกูลกิรติ ที่ผมตัดสินใจทำร้าน เพราะผมคิดถึงความเหมาะสมระหว่างผมกับหนูเกื้อ Okay. ถ้าผมจะแต่งงานกับหนูเกื้อ ผมต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นครับ แล้วได้คุยกับคุณหนูเกื้อหรือยัง Why should he คุณหนู talk to him รู้ไหม about ว่า it? เหรียญตั้งใจจะทำอะไร ยังครับ หนูเกื้อไม่จำเป็นต้องรู้ ผมอยากให้เขาใช้ชีวิตอย่างที่เขาอยากใช้ไปก่อน เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ แล้วคุณหนู And เกื้อ so จะรอ how ได้ old ไห are you ม again? Because you're อย่า a few ลื years ม older ว่า than him. เหรียญกับคุณหนูเกื้อเนี่ยมั่นกันปากเปล่า ถ้า It's เกิด just อะไรผิดพลาดขึ้นมามันจะ Yeah, วุ่นวาย verbal. ไปหม They ด could take it away. ป้าไม่อยากให้เหรียญเสี่ยงทำอะไรตอนเนี้ย But he's successful as it is now at this point. So, I don't know, it's ผม just ไม่ me. อยากให้ใคร Never มา mind. หาว่าผม Just แต่ง me. งานกับหนูเกื้อ เพราะว่าผมต้องการสมบัติของตระกูลกิรติ ผมมีหน้าที่ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองและดูแลหนูเกื้อ ถ้าผมทำไม่ได้ Then ผ you'll ม leave ก็ไม่ him? คู่ควรที่จะแต่งงานกับหนูเกื้อครับ Okay. But that adds a layer to why he is the way he is. ป้าก็จะไม่ขัดอีก It just feels like everything is him just trying to achieve stuff for everyone around him but himself, which is relatable. Because you really ส่งคนไปดูซิว่า วันเนี้ยพี่ลินไปเล่นที่เจมินายหรือเปล่า ครับ มึงเปลี่ยนใจแล้วเหรอ No, but he had a flashback. พี่ลินคือหนูเพื่อ แสดงว่าที่มึงแอบไปเจมินายบ่อย Oh, he ๆ always ชอบหนู goes. เพื่อเหรอ Oh, he always goes. I mean, I imagine he went more than Wait, the once, but I didn't realize it was that much. เพราะว่าจักรวาลของกิเลนหวัง ก็มีหนูเกื้อกิรติเป็นศูนย์กลาง มึงก็เหมือนดาว There you เคราะห์ go. ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ตลอดเวลา กูเปล่า I don't know man ก็กูไม่ได้ฟังมึงตลอดเวลา I do like hearing his Aussie accent. I do like an Aussie accent. แล้วพี่เจเห็นเฮียเหรียญคู่มั่นผมปะ Alright, bro. อดีตช่าง No, แม่ who's your fiance? He's not your ex. คนที่เป็นเจ้าของพินากอนน่ะ เมื่อคืนเขามาที่ร้านปะวะ ไม่เคยเห็นเลย Good on you, Jay, for saying that actually in this moment. คิดดีๆคนที่คิ้วเข้ม Oh, he knows who it is. He did the ๆ ไม่ fingers. ผ่านตาบ้างจริงเหรอวะ ไอ้เกื้อ ตอนนี้มีแขก VIP มา เดี๋ยวกูไปเซ็นฮัลโหลก่อนนะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวดิ พี่เจ Jay was like, someone's here. I need to get that. วันนี้คิรินมาเล่นหรือเปล่า ไม่ครับ No, but you want him to? วันนี้วันอาทิตย์
ปกติคิรินจะมาโชว์เฉพาะวันพฤหัส ยังไม่หมดเวลาซินเดอเรลล่าอาจมาตอนเที่ยงคืนก็ได้ Yeah, midnight. Oh, by the way, it's also nice. สรุปว่า Okay, จะเป็นซินเดอเรลล่า I don't know why I'm saying this. It's also nice to see Perth in different roles, considering obviously, I'm not sure now. It's been several years, but obviously, learning Thai still because he's half Thai, but seeing him achieve these roles because these actors are fluent, obviously, and I know he is as well. But because of him being half, it's nice seeing him in different roles because we've seen him in kind of a quiet role. Then he was a ghost. Then he's in this, and obviously King Porsche. So it's going to see different elements to him, and I really hope we get to see a comedy side to him, a serious side. We've seen a serious side, and he was good at that. Many different elements, especially when you come from you may be half of the place he is, but from a different country, and trying to achieve stuff. I always respect someone who is really forthright and hardworking, and he is. And just so you know, when I call him Tiny Hands, I'm not being mean. It was just a joke. I mean, he's taller than me. He's got bigger hands than me. I've got tiny hands. หรือว่าแอนนาเบลกันแน่ Well, Cinderella needs someone to fit that glass slipper on. So I guess you're the prince then? ห้ามไปเจมินายห้ามไปเจมินายห้ามไปเจมินาย ห้ามไปเจมินาย ห้ามไปเจมินาย Okay. เดี๋ยวนี่จะมาสะกดจิตกูทำไมเนี่ย Yeah, why are you trying to do this? It's not gonna work. บอกเดี เดี๋ ย ยว วว่าห้ามเกลือไปเจมินาย เฮียอี้ Wait, ก็ Yeast คืนเนี้ย did this? เฮียอี้กับเฮียเหรียญอะพนันกัน Oh, he's trying to help his friend out. Okay. ฮะ That's underhanded from you, Gemini but เหรอ smart at the same มั้ง time. มั้งเฮียอี้ไม่ได้บอกอะแต่เดี๋ยวว่าเกลืออย่าไปเลยมันอันตราย แสดงว่าเฮียรู้แล้วเหรอว่าคิรินคือกูอ่ะ Yeah. ก็ควรรู้แล้วไหม ก็เมื่อคืนเกลือเล่นเปิด You revealed yourself. Everyone's going เขา to ก็ know. รู้กันหมดแล้วแต่เกลือก็บอก But it's still a bit underhanded and sneaky from you, but I respect that. กูเล่นใหญ่ไปหน่อยอ่ะหรือว่าผู้ชายเมื่อคืน คือเฮียเหรียญจริงๆวะ ไม่รู้เหมือนกัน Person who ก็ kills. เป็นไปได้นะ งั้นกูยิ่งต้องไปเลย กูจะไปจับโป๊ะเฮียบ้าง He literally just told you not to เพื่อ go. เพราะว่าถ้าเฮีย That's your fault, actually, for contacting him. I blame you. นะไม่มีใครเห็นกูหรอก เกือบเกือบ เกลืออย่า No, เพิ่ง that is DL's fault. Maybe don't call someone and do what you just did, knowing full Yeah. well he's going to react the way he does. Yeah, that's your own fault. I don't, you know what? You lost. ไอ้เกลือมึงมันทำอะไรวะ เฮียเหรียญอยู่ตัวไหน อ๋อ About that. คู่มันมึงใช่ปะ I don't care, Mr. Fake You. เนี่ย แต่วันนี้เขามากับเพื่อน ผู้ชายที่หล่อๆสูง No, right? Look at you trying to pretend he's อยู่ not ตรงไหน there. ว่าที่แต่งตัวเหมือนมาเฟียจีนนะกลับไปแล้ว Okay, Joe. เช็คบินกลับไปแล้วเมื่อกี้นี่เอง จริงเหรอ ไหนๆมึงก็มาแล้ว มาแจมสัก2-3 เพลงปะกูคิดไว้แล้วว่ามึงต้องมาแน่ Oh, okay, now sing some songs. Uh-huh. You set the stage. Why would you set the stage? ๆขึ้นเลยปะ Jay is so sneaky, by the way. But it's a very obvious sneaky that I think a lot of us would pick up, but obviously the writing makes sure that they don't. So we're still at Gemini then. So they're not flittering between the two clubs. How much money are you making at Gemini? Get him with the champagne. But still, they just felt like little people playing one another. Am I wrong there? It felt like everyone trying to one-up one another. Look at him. They just wanted to make sure that you all knew he had a nice body. Look at those biceps. So is this Jay sending it to him? That would make the most sense, I guess, right?
Does anyone else think this didn't really move the pendulum forward? Excuse me, how much? Oh, he's got those shoes on again. เกื้อทำให้เฮียอี้เสียเงินเป็นแสนอะ Well, that's your fault for telling him. Don't ขอ tell โทษค someone. รับ No, no, don't be sorry. He told you. มึง วันนี้เลิก4 โมงใช่ไปกินข้าวกัน นี่ง้อใช่ปะเดียวยังไม่หาย Yeah, I mean, I can understand why you're mad, but you did tell him nothing about the show. Now, he said 4 p.m. For those of you who've been to college, university, what was it like for you? Because in the UK, so our college is for people in America is maybe your last 2 years of high school in terms of age. In my case, technically, I went to college, left, and came back. So I graduated when I was 20. But in college, there were days where I would start at 9 a.m. and then my last class would be at 5 or 6 because I went to do different colleges. So I left one and then went to a different one. And it's just, I remember that. It's a good thing you have friends. I'm not great at making friends, so I was by myself. But yeah, he said 4 p.m. and I just thought that's so early. I can remember days where in college I had, like I said, lessons at 9 a.m. and I had my next lesson at 6:15 p.m. or something like that, or 5:15 p.m. It just reminds me because obviously I've graduated, I've got my bachelor's and stuff like that, so I've done all of that. But I can remember where there's massive gaps. But obviously, when I went to university, I lived in a completely different city from London. I lived in Bristol, so near Wales. Where I live. So it's one of these things. He said 4 p.m. It just reminded me, just tangent. โกรธนะ เดี๋ยวมึงก็หาย กูรู้ Yeah, he's not mad at you. อืม They have a good เพื่ friendship. อนรักกันจริงๆเลย อาจารย์มีเพื่อนใหม่มาแนะนำนี่เหนือ ต่อไปนี้ This is the love interest. I can tell straight away this is going to be the conflict. ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ Yeah, we'll see. ย้ายภาคมาตอน We'll see. สามกลางเทอมได้ด้วยเหรอวะ เป็นหัวท็อปภาคคอมกูจำมันได้ Oh, you remember him? Okay. โอเคเดี๋ยวเข้าอยู่กลุ่มนี้เลยนะ He, trust me, I can already sense with the way they introduced him. ฝาก God, he's so pretty. นุชิ That he's going to be ได้ค่ะอาจาร the ย์ love rival. The triangle. There's always a triangle. That was a large triangle. หน้าเลอะน่ะ I'll see he's touching him already. He's so dramatic. He's so flamboyant, that actor. Okay, Mr. Flirty. แล้วของนายอ่ะ Everyone has a nice car. ที่บ้านคุณหนูเกื้อกิรติ คงมีรถหรูหลายคันเลยใช่ไหมครับ ไม่อะ Yes, you do, don't lie. เก่า I like him in this jacket, by the way, because it gives him a different personality. รีบกลับมาที่บ้านด่วนเลยนะคะ คุณเหรียญมารอพบค่ะ เชี่ย ครับป้าจ๋า โทษที ไม่มีเวลาคุยละรีบกลับ Oh, this person is interested in you. I wonder what that's like. He's got a... By the way, he has the kind of... This actor has the nose I want when I have my surgery. เกื้อเกื้อ And เกื้อครับ เกื้อ his nose is perfect. ไม่ทันแล้วล่ะ เกื้อลืมสมุดเลคเชอร์นะครับ Oh, give it to him and he'll be back for more. รู้หรอว่าบ้านเกื้ออยู่ไหน รู้ดิคฤหาสน์ตระกูลกิรติ ใครๆก็รู้จัก Oh, okay, I was gonna say that was creepy that you know. ไม่ I เป็นไร don't like เดี๋ยวเราเก็บ you. ไว้เอง ไว้ค่อยให้พรุ่งนี้ก็ได้ครับ เกื้อต้องใช้หรือเปล่า Yeah, I would not give him this. Like, I don't know you, motherfucker. Oh. He likes Ku in this moment.
these two, I'm gonna guess, are the ones that are gonna end up. I don't know why I'm pointing at them, but these two are gonna be the final couple. Like there'll be a connection between these two. Even though he likes Cool, like, it will take a while for him to realize this because they're doing the slow motion close face thingy that they love to do. Yeah. So these two are the end game, I guess. What did you think of this episode? เขาว่ายังไงบ้าง กำลังมาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ There's a lot of คุณเหรียญ music. คะคุณเหรียญจะให้คุณหนูเกื้อย้ายไปอยู่กับคุณจริงเหรอคะ ครับ Oh, ป้าจ๋าก็เห็นพฤติกรรมของหนูเกื้อในช่วงนี้ right. แต่คุณหญิงกิวลินท่าน ผมคุยกับคุณอาแล้ว Right, to stay คุณอา with ก็เห็น you? ด้วย So you want to ป้า keep จ๋า a ให้คนไปเก็บ complete เสื้อผ้า eye ข on องหนูเกื้อ him. รอไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เลยเหรอคะคือไม่คือป้าหมายความว่าWait, he went to this house? Oh yeah, he has to go to this house. Of course, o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 f course. ไม่เป็นไรครับ ผมรอ ผมจะพาหนูเกื้อไปวันนี้เลย Oh, she's so happy. I think she's happy. Look, he changed his complete outfit and he's... I don't like this. You're not being you with your beautiful house. I mean, how long do you have to wait for him? Because it's now night time. เฮีย มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ เฮียจะมารับหนูเกื้อไปอยู่ด้วย ยังไงนะครับ เฮียให้ป้าจ๋าเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ส่วนของที่เหลือ ค่อยมาเอาวันหลัง เฮียจะให้เกื้อไปไหนอ่ะ บ้านเฮีย ฮะ เฮียจะบ้าเหรอ Well, probably. เกื้อ A ไม่ little ไป bit. เกื้อบอกแล้วไงว่าเกื้อจะถอนมั่น เฮียกลับไปเถอะครับ ยังไงเกื้อก็ไม่ไปแล้วเกื้อก็ Stand your ไม่ไปด้วย ground, which you probably won't. นี่เป็นคำสั่ง เฮียสั่งเกื้อไม่ได้หรอกครับ งั้นเฮียจะให้คนไปขนของของหนูเกื้อ ลงมาเดี๋ยวนี้ Oh, I don't like ถ้าใคร this. คนของเกื้อออกจากบ้าน เกื้อจะเรียกตำรวจ Generally, I don't like this. Don't force him to do stuff he doesn't want to do. Even though he's being fake. Okay, Liam. I don't know, I don't like that. I don't like trying to force him to do stuff คิดว่าจะสั่งอะไร that he ก็ doesn't ได้ want เหร to อ do. But then you're being faked by wearing the crap you're wearing. I'm so conflicted. Is he gonna appear behind you? กลับไปแล้วมั้ง Oh, he's right there. เฮีย Sexual tension. You gonna say anything? In a general sense, what did you think of this episode? There was a lot of secrets, a lot of half-truths, a lot of lies, a lot of deception. Yi and Lian have a friendship but a competitiveness between them. DL did not need to call Kua. I mean, why would you call him? You clearly knew what you were doing. We have a love rival making an appearance. I feel like Kua, he lies a lot in terms of who he really is, but then a lot of people have this perception of him that must be very frustrating. I just wondered about the episode because there was a lot of secrets, lies, truths, half-truths, things going on, but also just, Lian is really taking a fascination with Kua. And it's clear that he does have a genuine attraction to him. And again, I've said this many times, he just wants him to be his true self. I don't know, it's just what is going on here because I just don't really trust anyone in this show. Maybe it's because they have money. Nice houses. Probably not. But, yeah, I'm very interested in what people think. What's going on. Because Diao lied again.
to Yi. But they all kind of keep secrets from one another so that they have one up or they don't reveal their true selves, which is a bit hard for them because it must be very draining. Especially for Kua because he has a secret house and then he goes home, but he was too drunk to remember what happened, and thankfully nothing beyond them kissing happened because he was too drunk. But Liang is very much way more invested than I think he was before, but there's a lot of pressure on him. A lot of pressure. I don't know. I enjoyed the episode a lot. I'm just trying to decipher where to go because Yi and Diao, we need way more. And I know someone did mention to me in the comments that they maybe, if they were to do a second season, it would be about their story. I still feel like there's way more that should be told within this season. We'll see. Liang and Cool, I like their chemistry. I think it works. Don't trust either of them, but their chemistry works for the show. Jay's a great little side character as well because he just kind of pops up here and there and keeps himself to himself. But he needs to be careful because obviously, things can backfire. I don't know. I just genuinely enjoy this episode. I'm very intrigued where they're going to go, especially introducing the love rival and Kua being a little bit more himself around the love rival because it's something he's invested in. I'm not particularly a fan of Liang taking Kua away when he's like, well, no. But I think it's also a test. It feels like it's very much a test going on here, right? Do I feel like they're testing one another? We'll see. Tell me your opinions. I really want to know your opinions of the show overall. It's not just about agreeing or disagreeing with what I'm saying or my commentary, but in a general sense, how you felt about the episode and where it's going to go. I would really love to hear that. Thank you for watching.